Курдиатджын фӕсивӕд рабӕрӕг кӕнынӕн Цӕгат Ирыстоны байгом кӕндзысты ӕххуысы центр. Уый тыххӕй ныхас кодтой проектон офисы радон ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Центр байгом кӕныны хъуыддаджы пайда кӕнынц ахуырадон центр «Сириус»-ы хӕрзхъӕд куысты ӕвдисӕнтӕй. Уый ӕнтыстджынӕй архайы Сочийы, ахъаз у курдиатджын сывӕллӕтты рӕзтӕн. Цӕгат Ирыстоны цы центр байгом кӕндзысты, уым фӕнд кӕнынц фӕндзӕмӕй иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутимӕ кусын. Ахуырад арӕзт уыдзӕн сменӕгай, иу культурӕ, иннӕ наукӕ. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады разамонӕг Людмила Башарина куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахуырдзауты ӕвзардзысты муниципалон олимпиадӕты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Центры кусдзысты куыд нӕхи ахуыргӕнджытӕ, афтӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕй дӕр. Битарты Вячеславы хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕ ныртӕккӕ хъӕуы райдайын цӕттӕ кӕнын. Центры уыдзӕн фӕндзай бынаты, араздзысты йӕ Доны станцӕйы районы. Йӕ фарсмӕ уыдзысты футбол, баскетбол ӕмӕ волейболӕй хъазынӕн фӕстӕдӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, сывӕллӕттӕн техникон, инженерон ӕмӕ аивадон гӕнӕнтӕ уӕрӕхдӕр кӕнын кӕй бахӕс кодта Уӕрӕсейы президент Владимир Путин йе рвылазон ныстуаны. Уый тыххӕй фӕнысан кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр йӕ раныхасы парламентмӕ.